non lom ison mang humi me kiso kiklang laki jon tu mate chai nong abang wang prok kiso India Red Cross Society Karbi Anglong branch pen kirap kapajirdam non lom ison mang humi me kiso kiklang laki jon tu mate chai nong abang wang prok kiso son si tarapung along non malom chai nong abang along wang prok kiso kilong pen amek tuwang si ingthan pati thiplo bon ta hadake inglong pinakamat chai nong biwo phak si lang thayave non Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen kamatha chai nong jongsi avi lipute munit rengun e athema chai nong pensi hai ki bai si hiti ke klem dangso pensi sok akhiti ta klem bom la pen chai nong chulang pensi penang anamuni ratum kirengilo uchini si Assam Karbi Anglong ta Veterinary Hair Care Center bilo la pen chai nong biwo phak la kadok kawe phanta hetan ki sopen kapajok je phan sarkar pen dowai ingkrim ki piji phanta Dr. P tanglo sidami pinang anadim ke lele sonsi nongnam kachi thangklong adim lage tarapung borpung puhenlo hadake do lage karbia khei saide sitami kupi koson penlo ne Karbi Anglong mas council pen kelang non puta pangkhreve si theklong ason tinta Karbi Anglong mas council pen kelang anong kijume ave non malom tarapung along hai ke baya porlo jong si hidi sok e lipute tarapung alom ke animuta chomovelo non tarapung along hai ke bai achai nong kupi koson penlo ne wang prokisu ke long pen ajok chai nong abang malom amek ingbo plut amat amek along ingthan cholaplo non radatum kamatha piningke sok akhiti choklem long lelo usi penang anatum mekri meklang pen sido India Red Cross Society Karbi Anglong branch pen kirap kapajirdam kedam tang busik clear ni lakha kresir kep dhonsari constituency ke parlo dardali ramsing hanse arong along rui thoma prang tumon ke thepar pik pen hemrit kana hok duna tumaphan Indian Red Cross Society pen kirap kapajirdam lason si kedam tang tarik kep arni aprang tumon arwe ke thepar pik ajok ramsing hanse arong amikar sikari terang rapen hentom hansia hemarit kana hokdun et ajok Red Cross Society Karbi Anglong branch member Jemi Bepen halabangso apor hut humri dunsi pini puthot kisung ke phowek atum sikari terang lapen hentom hansia phan tarpolin lapen utensil pipajir ponthu lapen Red Cross Society Karbi Anglong member Jemi Bepen kaningji ponthu lake Red Cross Society lake tomon ke the atuma phansi kerap chot lapukali chikli kebang langkithe ron thama ki doalong sitame kirapa jirpon bomlo puta mingje pon lapen halapu kisung ki phoweka tumpen nangka chithan dun thuke kisung ahut nangkera pon ke masavet pusitame ning samviklo pusi chithan pon thu News Desk Report Public TV Karbi Anglong Iglo pini NE Karbi Live lapen Public TV lapen sana taksi Karbi Live habitu tumpen hitirui thoma prang nilitum lalang tumpen ang sarwe mate nitum Indian Red Cross Society hinpen stame labang soj rajen hanse arong dorduli dak tongsikot arong tumon ke the tumon arbi ke the penajok la tuma hemarit tumon ke yap dopon lo la bangso huni tum nang survey penajok piniarni la NE Karbi Live la pen sona taksi pabi a channel tumpen la pen sona taksi Karbi Live a channel a tumpen ni tum aku nang humri thulo la hormu alang ni tum phan nang kipi kapi yer phan ni tum wanglo la alang ni tum phan tarpulin la pen sona taksi utensil la alang tum han nang pi ri phan si wanglo asi
alang le tum jitu ferangke abitung tum hanta churupar piglo alang tum ni tum nang cherap dun na chetu dun apot alang tum handa kirupi par piglo sinili hin nili tum ka Indian Red Cross Society kar bianglong braza hin pen cher sovet hormul tamelang tum phanang pina pi ri phansi ni tum wanglo sinili tum la cher sovet hormuna pi pe yur tamelang tum chodeng pontang lo la sinili tum hin pen ansi la lam thining tol kardo nili tum ke nona ko ke donni berar bang su ta donni sini tum sarvi pon ni ke don thom do tame puja pon lit japon cherchot pu bang ni tum bang ke pipon un edet la son sini tum ne ke chisik pon the la son japon lit japon cher ke adon tin da do setame ru hup tum phan do thai be pina tum phan sini tum ke rabun chot nili tum ke kai ta mane chisik ding lo lang tum han ke rab ye phan ke okola tum mon ke jap pen chikli ke wang chola pugali mar we ke the pen mat hem rudun hu la puchot kali peni ron thama ke do hut relief ke me do tum han tani tum ke kai ta ke rap phan chisik ding